Orang lagi hotel di mana ini? Di Grand Sierra. Grand Sierra Resort. Reno, Nevada. We got never be the same. Mau ngapain ini? Terus jalan baru. Cuma mami bawa. Wow. Kamu tunjukkan diri. No, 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 no. Ada acara apa kali? Ada makanan, ada cookies. Lagi di mana, Pak? Kami lagi berada di Grand Sierra Resort, Reno, Nevada. Stop by di sini sebelum kami melanjutkan perjalanan ke Richvale di dekatnya Sacramento. Appointment untuk pick up barang besok jam 12 siang. Dan deliver hari Senin di Aurora, Colorado, di dekatnya Denver. Jadi hari Senin torang ada di Colorado. Jadi hari Senin berada di Colorado, di Denver area sana. Ini lagi di kasino ya. Anak-anak lagi ada baantri ambe snack-snack. Makan ketan lagi. Oma-oma ada bermain judi, dorang pe hiburan di sini. Kurang itu dorang pe hiburan di sini, oma-oma. Mana kita pe kesat-kesat. Sana dorang la baantre. Minuman apa itu? Air. Air. Ya, air. Ini bukannya ada, oh, air itu. Ini dang keke. Makan jo itu. Awas, saya taruh ini, jangan tabuang, perlu kita sontong. Kita cari sama nanti taruh di lantai begitu. Jangan. Mana dia di pe telepon tu iPhone? Apa? Let's go ini. Let's go ini. Banyak orang asli. No. No. Mario. Yes. Ayo makan. Itu dia pe kasino di bawah sana. Pacar di sini, Agnes. Untuk bajalan. Dia pe banyak oma-oma. Oma-oma pe hiburan, orang ja main judi di sini. Kita taruh di lantai samanta. Yang taruh di lantai. Taruh di sana. Tapi ini tuh lebih enak dari itu. Ya, ini lebih enak. Ya. Oke. No, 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 jangan sebar. Karena lagi bamakang, nggak bercerita. Ini enak sekali. Pas suruh mana taruh sini. Nanti ini tadi da pi ambe, ada urus dong pe birth certificate, dong pe akte lahir. 2 minggu dong so lahir. Mami, menurut ayo sudah buang. Dia sudah buang. Pi ambe tisu, go pi ambe. Di sana kan ada tisu, buang jo itu dia. Mana tu tisu satu pang pe tangan? Mami, tu sampai di situ, lap itu. Oh, lap itu tisu, mana tu tisu lap? Dapat lah bagi tu, Mama. Sampai di situ, kamu buang. Iyo, 2 bulan, 1 bulan lagi. No, dua. Karena 1 bulan lagi dorang mo sekolah. Matthew, itu tisu se lap di sini. Bawa ini. Kalau jadi Keke mo pulang Desember. Karena kalau tu akte dorang so kirim, so mo bikin paspor torang. Nanti mo se lia no tu paspor kelar kapan. Keke boleh pulang Desember. Iyo. Keke pe papa orang Manado asli, Panasen. Dia pe mama Kakas. Mami, please, torang boleh berenang. Nanti kalau torang mau datang ulang sini. Nanti kalau mau tahu Keke yang sebenarnya, ikuti jo di Keke pe YouTube, oke? Mami, Mami, torang berenang. Like dan subscribe. Mami, torang mau berenang. Nyanda, nyanda, nyanda dapa kamar, full samua tu kamar. Mar, nanti besok. So mo pulang, torang mo pi di Colorado besok. Mo pi blong RJ di Colorado. Jadi, Keke pe papa asli Manado, Panasen, Kakas. Depe mama, please subscribe for this video. Keke pe mama Kakas, Paslaten Kakas asli. Jadi kalau mau tahu Keke pe cerita yang sudah. Matthew ini lap dulu ini. Jang pegang deng tangan. Ikuti Keke pe channel di YouTube, Keke Kakas. Deng bilang pigi jo. Deng bilang di sini. Sudah pigi jo. Sudah, it's okay. Ikuti jo Keke pe channel, oke? Nanti semua akan terjawab di sana tentang siapa Keke yang sebenarnya. Karena orang-orang banyak batanya, "Kiapa Keke bule?" Dia pe mama deng papa orang Manado. Ikuti jo. Pigi lia tu Samantha deng Rosi, kage orang so bawa. Ikuti jo Keke pe channel di YouTube. Oke? Nonton jo di YouTube, no? Setiap itu ada di YouTube terus, Keke. Bacerita jo, dari mami su pe tangan so lala. Pe tangan so lala. Aduh, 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 aduh. Oh, Tuhan. So lala mami pe tangan. Si Jo ta pegang tu kamera. Makasih semuanya. Oke, baik. Makasih semuanya. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe for this video and give me five likes. Oke, love you. Thank you. Thank you. Bye bye. Dah. Vanish. Thank you, thank you, thank you. Wait, no, tunggu, tunggu. Kita mau pi di kolam berenang. Kita mau pi di kolam berenang. Tante kasiang so tua, so umur 54. Tante pe cucu so empat. Sudah berenang, tambah anak tiga ini, tiga di Manado, tiga di Amerika. Jadi jaga-jaga ini anak tiga di sini ya, jadi muda lagi. Oke. Bye bye. Mwah.